Við erum búin að koma okkur fyrir á Vestugötunni, ég er vestur í bæ í Reykjavík. Og ætlum að heilsa upp á, já, þekktan bloggara hér á Íslandi, Lára Hönnu Einarsdóttur. Hún er þýðandi og bloggari og ég vil nú líka kalla hana hugssjónamanneskju. Því að allt þetta bloggarnar er nú meira og minna gert af hugssjón eða eiginlega bara alveg. Og hún hefur bloggað hvað eina og náttúrulega mjög mikið pólitík og hagsmunatengsli í íslensku samfélagi og ekki síst núna eftir hrun. Og hún hefur vakið máls á mörgum málum sem hafa brunnið á fólki og stundur kannski gengið lengra en fréttastofur og blöðin og maður getur kannski sagt að þau ættu að gera tengsl milli manna og hverjir standa á bakvið hinn ýmsu fyrirtæki. Núna nýlega meðal hana smálána fyrirtækin sem hafa verið mikið í umræðinu undarfarið og sitt sínist hverjum þau fyrirtæki. Við ætlum að ræða þessum bloggið og kynnast aðeins Láru Hönnu nánar hér í þættinum í dag. Ég byrja kannski á því að spyrja hana hvaðan hún er. Ég veit að einhver leiti er hún að vestan af fjörðum því að svona fyrstu bloggin hennar eru um náttúruna, fortíðina og ákaflega fallegu pistil sem ég las. Það sem hún var að minna okkur á hvernig þjóðin komst nú af hér bara fyrir hluta síðustu aldar og þar síðustu öld á 19. öldinni. Og svona grunnurinn að íslensku þjóðinni, þar sem fólk mátti þola hér í eina tíð. En þá spyr ég bara, Lára, eru við að tala um það að þú sért að vestan engöngu eða ertu víðar að? Já, sko, pappi er fæddur í Reykjavík. Hans móðir er frá Skötufirði við Ísafjörðardjúp og allt hans móður fólk er að vestan. Föður fjölskylda pappa er aftur á móti frá Altanesi en á ættir sínir að rekja til Vestfjarða. Mamma fætt á Flateyri, ættuð úr Valþjófsdal við Önundafjörð og það var langama hennar sem kom frá Súðavík eða Suðureyri. Já. Þú talar með dumna þarna í þessum písli sem ég var að lesa að ættfræði áhugin hafi kviknað bara þar út stelpa. Er það eitthvað úr föðurhúsum? Ég veit að ég lekki. Ég veit ekki af hverju. Ég fekk þennan ógulega ættfræði áhuga þegar ég bara rétt tvítugt. Og þá voru náttúrulega ekki til neinar einkatölfur og engin forrit náttúrulega. Og þannig að maður þurfti að fara og grúska á landsbókasafninu og mér fannst þetta alveg óskaplega skemmtilegt. Ég hef enga skýring á því, mér fannst þetta bara gaman. Já. Og maður las svo mikið líka út úr manntölum og öllu mögulegu, það var hægt að sjá svo margt annað en bara ættir og fæðingardag og fæðingarár. Og svo þróaðist þetta áfram þegar að tölvurnar komi og Friðrik Skúlason sett á markað Espólín og nú er það Íslendingabók, maður hefur ekki eins frjálsar hendur með hana eins og með Espólínið og ég sakna Espólíns mjög út af persónuverndarmálum að þá fær maður ekki eingöngu sín eiginlegg í Íslendingabók en ekki annar, maður getur ekki grúskað í sjálfu sér sko. Hún setur manni svo mikil takmörk. Ég skil. En svona fyrir tvítugt, hvað hafður áhuga og hvað langaði þið að gera? Þegar ég var lítil þá ætlaði ég að vera læknir og flugmaður. Það var nú lítið úr því. En gekkstu eitthvað í skóla? Menntaðu þið eitthvað? Nei, ég gerði það ekki. Ég hætti í menntaskólum í Reykjavík af því að ég snýr upp á mig, ég komst ekki inn í frönsku deildina og þá fór ég bara út til Frakklands að læra frönsku og vann þar á hestabúgarði í 2 ár og lærði ágæta frönsku, löngu búin að tína nattur af því ég hef ekki notað hana. En þú hefur verið að þýða, úr hvaða mál ertu þá að þýða? Ég er þýður ensku, það er lítið annað þarna. Það er búið lítið önnur tungumál í íslensku sjónvarpi. En hvað ertu að gera þetta sem ungkona? Þegar þú ert að grúska upp á landsmókasafni sem að var reyndar mjög gaman að koma á og það hefur nú allir átt að koma það í þetta gamla hús sem að þjóðmenningarhúsið var og er meðan að landsbókasafni var þar og svona svolítið sérstök stemming að koma þóka. Já, það var mjög sérstök stemning í þessu yndislega húsi og starfsfólki sem þarna var, þetta voru svona eldri menn yfirleitt. Ég man ekki eftir neinni konu, ekki það sem að ég kom og þeir voru svo duglegir að spjalla og þeir vissu heilmikið og gaman að ræða við þá, þetta var virkilega skemmtilegt að koma þarna. Já. En ég, annars var ég bara að vinna.
Já, og hvað varst að vinna við? Ég var að flugfreyja í einhver sumur og svo var ég að vinna skrifstofan hjá flugleðum. Fór svo að vinna skrifstofu hjá Lísi HF. Og svo fór ég að vinna hjá stöð 2 þegar stöð 2 var ársgömul. Þá fór ég, byrjaði ég að þýða. Og fór svo að vinna upp á skrifstofum þar í þrjú, fjögur ár. Og fór svo aftur heima því það. Já. Búin að vera því síðan. Þú byrjar að blogga 2007. En hafðirðu fram að því, svona blandaðir eitthvað í þjóðfélagsmál? Ekki nema þá í skipulagsmálunum hér í kring í götunni. Það á þessum gróðæris árum að þá átti að þétta svo mikið byggð og þá var svo mikið græki í gangi og er reyndar enn. Og það var verið að tróða hér í umhverfið alls konar risa húsum sem áttu hér ekki teima í þessum hverfi sko. Og þannig að þá byrjaði ég eiginlega að skipta mér svona aktíft af samfélagsmálum. Já. En við ætlum að heyra tónlist í þættunum eins og vanalega og við ætlum að heyra hér fyrst í Pink Floyd. Great Gig in the Sky, gamalt uppáhaldslag eða hvað? Já, þetta, þessi plata, Dark Side of the Moon, er uppáhaldsplata mín fyrr og síðar. Og þó að ég hlusti nú á alls konar músík með alls konar hljómsveitum, að þá er þessi alltaf á sínum stað. Og þetta lag, alveg frá því ég heyrði það fyrst, árið hvað, 1973, er það ekki? Þá, það nær að koma mér alltaf á óvart vegna þess að, mér, söngkonan hún nær, finnst mér öllum tilfinningaskalanum í þessu lagi. Allt frá dýfstu depurð og upp í mestu kæti og allt þar á milli. Þetta er alveg stórkostlegt lag. Við heyrðum Pink Floyd og Claire Terry söng þarna, náttúrulega aðalrödd í þessu lagi. Við lagið Great Gig in the Sky og það var Lára Hanna Einarsdóttir, gestur okkar í dag, þýðandi og bloggari og hugsunamanneskja sem gestur okkar hér í þættunum okkar á milli. Við erum svona aðalega að spjalla bloggið og það sem að Lára Hanna er að skrifa Þú byrjar að blogga sem 2007 og þá ertu einna helst að blogga náttúruna. Þú byrjar Bitruvirkjun hér í nála Reykjavíkur fyrir ofan Hveragerði og byrjar að berjast gegn því. Hvað var til þess að þú byrjar á þessu? Já, það var eiginlega vinkona mín og skólasystur úr leiðsögaskólanum Petra Massetti sem að kveikti í mér og við unnum að þessu, ég og hún og ein í viðbót allan veturinn. Og náttúrulega alls konar annað fólk líka, hvergerðingar og fleiri sem að börðust gegn þessari virkinu. Hún er náttúrulega, virkinin er alveg galin, algalin. Þetta var ekki auðvelt mál, en það vannst fyrir rest um vorið. Þegar úrskurður skipulagsstofnunar kom, eða álit skipulagsstofnunar, réttara sagt, og Orkuveita Reykjavíkur ákvað að hætta við eða fresta virkjuninni. Nú er hún komin í rammaáætlun sem þá á að hlífa svæðinu sem betur fyrr og ég vona að það verði raunin. En sem sagt að ég byrjaði að blogga til þess að berjast gegn Bitruvirkjun. Það var upphaflegi tilgangurinn og svo náttúrulega þegar ég byrjaði að gæti ekki hætt. Það var nú bara svo leið þessu. Ég fór fljótlega út í að skrifa allt mögulegt samfélagsmál og pólitík og hvað eina meðal annars eitt af því sem ég hef skrifað síðan 2007 er hættan að brennisteinsvetni. Það er sko þessi mýta í gangi að jarðgufuvirkjanir séu annars vegar endurnýjanlegar og hins vegar hreinar. Og þetta hvorugt er rétt með að við hvernig áallega er að vinna þetta. En þetta er engin smá vinna. Má kannski segja að við svona förum aðeins tilbaka þegar fólk voru að blogga þannig myndi í byrjun. Þegar þetta svona sprakk þessi bóla og allir voru að blogga og allir voru að skrifa þetta fyrir Facebook og allt þetta og fólk voru að skrifa svona ýmis hugðarefni. Margir urðu svo eftir og öflugi bloggarar og þetta varð svona málefnilegra. En þá fóru þetta líka verða bara hreinlega rannsókn að blaðamennska. Ég hef aldrei bloggað mig og mína persónu.
Mitt blogg er ekki persónlegt blogg. Það er málefnablogg og hefur alltaf verið. Já, bloggarar hafa nú verið ansi misjafnir, farið og komið og haft ýmislegt að segja. Og mér hefur alltaf fundist bloggið afskaplega vanmetið sem samfélagslegur þáttur vegna þess að fjölmiðlarnir, þeir eru miklu takmarkaðri heldur en bloggið. Og ég til dæmis hef varið alveg gríðalegum tíma í mitt blogg og þegar ég var að skrifa þarna virkjanirnar að þá kynnti ég mér þrælaði mér í gegnum alls konar skýstlur og allt mögulegt til þess bara að skilja hvað þarna var á ferðinni sko. Vegna þess að mér finnst ég ekki geta skrifað hluti sem að ég er ekki vel heima í og ég verð þá að vera búin að kynna mér viðkomandi hlut. En fjölmiðlar þeir takmarkast af þeim tíma og þeim fyrirmælum sem blaðamenn fá og það er ekki mikið. Ég get leift mér að vera grúska og grafa í dögum og jafnvel vikum saman, það getur blaðamaður ekki leift sér. Hann þarf að framleiða 3-4 fréttir á dag. En ég get aftur á móti leift mér að grúska og finna upplýsingar og setja síðan saman og tengja og jafnvel frá ýmsum tímabilum. Nú er ég búin að safna efni, ég er búin að taka upp fréttir, kastljós og ýmsa fleiri þætti. Síðan 2007 og á fullu síðan voru 2008, þannig að ég get flett upp á minni eigin tölvu hvað var að gerast sumari 2008. Ég get flett upp aðdraganda hrunsins í fréttum og kastljósi og ýmsum þáttum. Já. Og þar hef ég algjör sko forréttindi, það er forréttindi að geta það, vegna þess að við erum svo fljóta að gleyma. Þannig að ég get tengt það sem er að gerast í dag við það sem gerðist fyrir 3-4 árum. En ætti þetta ekki vera hlutverk fréttablaða og fréttastofa að vera að grúska og tengja og skoða bakgrunnin? Á það ekki að vera þannig að þessi fyrirtæki sem að bæði þjóðin rekur og einkaðilar, að þeir upplýs okkur þessi mála, það þurfi ekki að vera manneskjótt í bæ sem er að gera þetta í rauninni í frítíma? Jú, auðvitað á það vera þeirra hlutverk að hluta til. Það verða náttúrulega sko minn drauma miðill, fjölmiðill, er til dæmi sko þar sem að, já, kannski helmingur blaðaða fréttamanna er í þessum daglega fréttaflutningi. Hinn helmingurinn er bara í rannsóknarblaðamenn sko. Og grafa og grúska og jafnvel fara til útlanda að frétta af alls konar málum. Við skulum einmitt snúa okkur aðeins að einu máli sem er búið að vera á dagskrá hér í dóldin tíma, 1-2 ár að verða. Það er Núpó og hans kaup á Grímstöðum og Fjöllum. Og alla þær pælingar, það eru margir hrættir við kínverja og það eru margir sem segja að okkar kínverjar eru að kaupa upp Afríku og kínverjar eru að koma sér fyrir hér og þar í heiminum, þeir eru svo margir að þeir verða rækt án í sig í Afríku til þess að eiga í sig og á í Kína. Þeir komi ekki inn af heilendum neinstaðar, þeir séu að plassera sig hinga og þanga um heiminn. Margir myndi segja að þetta er samsæriskenningar. En hvað segir þú? Þú ert búin að vera að skoða bakgrunn og hvar nærði þessar upplýsingar, hverju koma á hans fyrirtæki að leita upplýsinga í Kína, færðu þær þar? Ég get ekki leitað upplýsingum í Kína, þar er engar upplýsingar að fá. Svo það er óskaplega erfitt að púsla saman hvað þarna er á ferðinu og nýjasta kenningin. Það var viðtal við strákin Halldór í Kína í speglinum í síðustu viku. Og hann er að segja frá því að kínverjar séu að stefni að því að stækka flotan sinn. Kínversk herskip eru óvelkomin í flestum höfnum. Þannig að það kæmi sér vel fyrir kínverska herin að hafa aðstöðu á Langanesi. Ég veit ekkert hvað er til í þessu, ég veit ekkert hvað er satt.
og en það má bara giska, við minna við sjáum og það er allstaðar í öllum erlendum fjölmiðlum að þar er verið að fjalla fjárfestingar kínverja í heiminum og hvar þeir eru að koma sér fyrir og hvernig þeir eru að koma sér fyrir það var sínt Evrópuþingið gerði myndband mjög áhugavert myndband höfnina í Píreus í Grikklandi sem þeir keyptu og hvernig þeir eru búnir að koma sér þar fyrir hvernig þeir fara með verkalíð og verkalíðsfélögin og í restina á þessu myndbandi að þá tók hérna fréttamaðurinn dæmi hvernig þeir væru að komast baktýra meginin á Evrópumarkað að þeir framlega skýrtur í Kína senda skýrturnar til Evrópu þar ein tala fest á síðasta talan og hverja skýrtu og þá orðið evrópsk framleiðsla hann vildi meina að þeir væru búnir að koma sér inn á markaðin í Evrópu með þessu mótu og það er marga sögur til af því það eru líka marga sögur til af því hvernig þeir fara með auðlindir Afríkubúa búnir að kaupa sem sagt dali og fjöll og Suður-Ameríku líka og þar eru þeir að vinna auðlindir það var eins og hann Stefán Arnórsson jarðeðlisfræðingur sagði á málþingi í háskólanum fyrir 2 árum þegar að magmanefndin var að kynna niðurstöður sínar þá hélt Stefán þar tölu og sagði eitthvað á þessa leið að auðlindir sko þegar að nýlenduveldin voru að leggjandi sig heiminn að þá voru þeir að leggjandi sig auðlindir unnu tinn og játn og allt mögulegt hér og þar heiminn af því að þau vantaði það fyrir sinn iðnað og fyrir sín lönd og þetta náttúrulega eins og við vitum af sögur þetta var arðrán nýlenduveldin arðrændu nýlendurna sínar og síðan kom voru Sameinuðu þjóðirnar stofnaðar hann stökk þarna Stefán yfir nokkur 100 ár kannski og þá var ekki hægt að vera með nýlendur þá fengu nýlendur það var frelsi ein af öðrum en þá komu bara einkafyrirtækin jafnvel á vegum viðkomandi stjórnvalda og yfirtóku auðlindirnar og héldu áfram að arðræna þær þjóðir sem voru í þeirri aðstöðu að selja auðlindirnar sínar og það er það sem við megum ekki gera land er auðlind jörð er auðlind og auðn er auðlind í heiminum í dag við vitum ekki við gerum okkur ekki grein fyrir hvað þessi til dæmis þessi auðn á hálendinu okkar er mikils virði og við megum ekki selja þetta Þetta á þjóðina eiga, þetta á að vera sameig þjóðarinnar, hvort sem að landið heitir Grímstaðir eða landmannalaugar eða kverkfjöll eða hvað sem þetta heitir. Þetta okkar auðlind og við eigum að eigana sjálf. Og við vitum ekkit svo til dæmis, nú sagt að næsta stríð verði háðum vatn. Það eru haldnar vatn ráðstefnur. Á hverju einasta ári eru haldnar alþjóðlega ráðstefnir vatn og við eigum mikið vatn. Í jörðinni er vatnið í jörðinni og uppsprettur og þetta við erum að tala alveg gríðarlegar auðlindir hérna. En það myndi margir segja við þig, Lára, að við ættum að búa til peningórusu í harðæri eins og nú. Já, búa til pening. Hver fær peningin? Ef að Grímstaðalandi selt eða leigt, þá fyrir peningurinn í einkavasa, að þetta gjörði í einkaeigu. Og hvað svo? Uppbygging sem að myndi skapa atvinnu. Kínversk uppbygging á Grímstöðum og fjöllum. Já. Meðal hiti
á Grímsstöðum og fjöllum meðal árshiti er 1 til 1,5 gráður. Sérðu fyrir þér golfvöll? Sérðu fyrir þér fólk að spila golf? Í hríðar bíla á miðjum vetri? Sko, þetta er náttúrulega, þetta eru fáránlegar hugmyndir. Þetta eru algjörlega fáránlegar hugmyndir. Og ég kom með þá tilgátu í bloggpistli í júli að Huang Nubo væri að kaupa þessa jörð. Núna er sagt að hann leigja allar leigjana. Ég ger engan greina mun þar á milli vegna að þetta er svo langur tími. Og veðsetja. Hann gerði þá til Ameríku. Hann kifti 4 ferkilometra af ruddum skógi, mjög afskekkt í Tennessee í Ameríku. Borgaði uppsprengt verð fyrir og árið setna var hann búin að veðsetja jörðinu um 93%. Það skrifaði ungu maður Þröstur Jóhansson, minni með hann heitir, greinum þetta í Morgunblaði 4. janúar og sagði var að segja frá í hvernig kaupin gerðist á eirin í Kína að það þætti fínt hjá auðmönnum að eiga eignir í Evrópu til dæmis og sko eign væri það besta, leigusamningur væri það næst besta og þeir gætu farið með leigusamning fyrir jörð í Evrópu í bankan og slegi lán veðsett jörðina upp úr öllu valdi. Já. Alveg eins og Nubo gerði í Ameríku. Fyrirtækja samsetningin sem að þú dregur fram í pistli einmitt hans spekulasjónir hér á Íslandi. Það er sonur hans og þú svona kemst að einhverju nafni sem að tengjast hinu og þessum fyrirtækjum sem að leiða síðan á endanum að Grímsstöðum heita ýmsum nafnum. Drekasvæðið kemur hérna við sögu og eitt og annað sem að menn virðist hafa mikinn áhuga á líka. Hvernig grefur þetta upp? Hvar nærði því þessar upplýsingar? Netinu. Lítið mál? Sumt er meira mál en annað. En yfirleitt, ég var til dæmi, svo ég taki dæmi, að þá var ég að skoða sonans um daginn, Sishen Huang. Og það liti eiginlega eitt af öðru og svo náttúrulega sko verðum að bara að tengja. Þetta er ungu piltu 25 ára gamall sem að er alinn upp við mikinn auð. Hann fer til náms í Bandaríkjunum 19 ára gamall held ég hann hafi verið. Og þá er sagt á hans CV að hann sé búin að vinna í 3 ár sem aðstoðar hérna framkvæmdastjóri eða eitthvað slíkt hjá pappa sín. Það er keypt undir hann hús í Bandaríkjunum í Santa Monica minni með að sé sem hann var í skóla þar kaupir pappans einbýlishús sem að pilturinn býr í væntalega meðan hann er í námi í Bandaríkjunum og hann er skráður fyrir að minnstakosti 2 skúffufyrirtækjum öðru sem er sem sagt skrásett í Nevada og öðru sem er skrásett í Kaliforníu. Þú talar í þessum pistli líka að þeir séu konir með íslenska kennitölur og þá áttu við fyrirtækin og það virtist ekki vera neitt mál en nú er þetta búið að vera á borði innanríkisráðherra og það var komið í veg fyrir hann keypti og þetta var að leigja þetta og, en er ekkert mál að fá kennitöl á fyrirtæki hér þó þú komir frá Kína? Það virðist ekki vera. Sko bæði fyrirtækin fá kennitölur. Og það eru 2 kínversk fyrirtæki sem standa að þessu. Annað þeirra er skúffufyrirtæki sonarins sem ég veit ekki hvort hefur nokkuð tíma komið til Íslands. Og hitt fyrirtækið er Sjónkun, þetta fyrirtæki hans Nubo Huangs. Og þau fengu bæði kennitölu og svo fengu þrír einstaklingar, þeir feðgar og ein kona sem er aðstoðar forstjóri hjá Nubo þau fengu öll íslenska kennitölur og fara á svo kallaða utangarðskrá og komst í að sem að er ekki aðgangur að ég hef ekki aðgangur að henni ég verð að senda inn fyrirspurn og rökstuði akkur ég vil fá að vita hlutina til þess að fá upplýsingar um það
Svo stendur í undanþágu eða sem sagt minnisblaði frá efnahags- og viðskiptaráðherra til ríkisstjórnarinnar að undanþágan að litið hafi verið meðal annars til þess að framkvæmdastjóri beggja fyrirtækjana þar að segja Sjónkun Europe og Sjónkun Grímstaðir sé íslenskur og það væri ansi áhugavert fyrir til dæmis fjölmiðla að skoða sögu þess manns sem heitir Halldór Jóhannsson er mjög vel þekktur fyrir norðan og ég bara skora fjölmiðla að skoða sögu Halldórs. Já, heldurðu að Lára það sé það sama gerast hér og fyrir hruna erum við að fara nákvæmlega sömu leið. Við erum að sjá já, eins og þessi smálana fyrirtæki sem ég nefndi hér í byrjun sem að við erum nú ekki tíma til að útlista hér en fólk hefur verið að lesa mjög blöðum undanfarið og má meðal annars lesa hagsmunatengst þar, hver er eiga þessi fyrirtæki og hver á innheimtu fyrirtæki og annað á síðunni þinni, eian.is. Þannig ég bendi fólk á að kíkja á það. En erum við á sömu leið? Það er nú margir sem tala um það. Það sé bara allt að fara alveg nákvæmlega sömu leið og upp úr 2000. Já, ég er að komast á þá skoðun að þetta sé allt að fara aftur í sama farið og það sem sko útrásarvíkingunum tókst að eða hrunverjónum, það er ekki bara útrásarvíkingar, það er fleiri sem koma þar að, þeim tókst að stela alveg gríðarlega háum fjárhæðum, alveg gríðarlega háum og það var bara beinleið í skattaskjól einhverstaðar í heiminum sem við vitum ekkert um og þar eru peningarnir, þar er í rauninni þýfið eigur okkar, eigur þjóðarinnar, peningarnir okkar og nú eru þeir að koma inn aftur búnir að bíða rólegir og eru að koma aftur lögfræðistofur eru gjarnan frontað á gjarnan og það er svo ótrúlegt Lísa hvað það er mikið að siðlausu fólki hérna og ég segi ekki að það sé verið að brjóta lög vegna þess að þessir lagatæknar okkar þeir finna allar þær holur sem mögulegar eru þannig að það er kannski ekki hægt að segja þeir hafa verið að brjóta lög ég veit það ekki eða sé að gera það núna en siðleysið er algjört og það er allt gert fyrir peningana en er ekki svo margir af þessum mönnum útrása víkingum eins og við kvöldum án og gernan að þeir eru enn í rannsókn hjá sérstökum saksóknara, Eva Sjóli og aðri segja að þetta tekur langan tíma Sigrún Davíðsdóttir hefur fjallað þetta í sambandi við England og annað í speglinum að það á eftir að dæma þá þó að það verði síðar. Já, en það sem að ég held ég veit ekki um það, ég held að bara að það séu í rauninni þeir sem eru hjá sérstökum í rannsókn, séu bara sko stórlagsatni þeir stærstu og svo er spurningum alla hina þeir eiga sér ansi marga sporgöngumenn og áttu og það er það fólk sem er að operera núna held ég og nú er ég bara að tala út í bláðun þetta er bara tilfinning og það sem ég sé í kringum mig sko. Og það virðist vera líka að, sko, það sem við köllum útrásavíkinga það er bara einhver hópur einhver 30, 40, 50 manna hópur eða hvað það var en þessi hópur hann var miklu stærri og nú skulum við líka hugsa stjórnmálin og stjórnkerfið það hefur engu verið breytt í öllum ráðuneytum eru ennþá meir og minna það fólk sem var í þeim fyrir hrun það hefur engu verið breytt í stjórnkerfinu stjórnmálamennirnir virðast alltaf að hjakka í sama farinu endalaust það er okkur var lofað að sko opnar á þjóðfélagi og meira gagnsæi bankaleyndin er ennþá og jafn mikið leynd og fyrir hrun og hún er stór hættuleg á bakvið bankaleyndina að eru hrikalegir hlutir að gerast alveg eins og var fyrir hrun Og þessu ætlar bara virðist ekki að ætla að lína. Á meðan er fólk eins og ég og þú og fleiri
sem að hérna, við erum búin að missa allt sem við áttum, við erum búin að missa einu eignin okkar í húsnæðinu. Við áttum kannski 30, 40, 50% af okkar húsnæði, við erum með verðtryggt lán, þetta er allt farið. Og þegar maður er komin á minnaldur, ég er nú, já hvað ég gömul, ég 56. Ég get ekki byrjað upp á nýtt, ég hef ekki heilsu til þess, ég nú gömul til að byrja upp á nýtt. Ef ég væri þrýtu, ok, ég myndi gera mig gjaldþrota, býða í þessi tvö ár og byrja upp á nýtt, en það bara seint fyrir mig á þessum aldri. Ég skil. Ég hef ekki heilsu í þetta. Það verið gaman að spjalla við áfram og fara við mörg mál en kannski svona í lokin ætlar að halda áfram að blokka. Þú lýst þér yfir fyrir tveimur árum síðan rúmlega að þú ætlaðir að rétt tveimur árum að þú verir hætt þessu, þetta tækja mikið tíma, þetta fór með heilsuna og annað. Þú byrjar aftur og þú gast ekki hætt. Þú færð rosaleg viðbrögð frá fólki og það bæði, þú þurftur að loka númurinu þínu, það var hringt svo mikið í því. Nú kemur þetta á Facebook og gegnum netið. Og kannski í sniglapósti einstaka bréf en finnst þér þú já, muna þig í umræðinni? Ég í opbóðslega slæmri aðstöðu til að meta það hvort að muna eitthvað mig. Ég get ekki metið það. En þetta er daldið val, daldið erfitt val. Þegar ég var að blokka sem mest var með eina eitt til tvo písla á dag og eftir, sko, sístaklega árið eftir hrun, eitt og hálft árið eða svo að þá þurfti ég stundum að fara í sturtu að ég fór að sofa. Mér fannst ég vera svo skítug. Ég var búin að vera að grafa í svo miklum sóðaskap og drullu og hérna mér fannst ég bara að vera skítug þetta daginn. Þetta var mjög erfitt. Það er mjög erfitt að lifa frá degi til dags á kafi í skít. Annara manna skít, annara manna óheiðarleika, annara manna spillingu og siðleysi. Þetta hefur alveg rosaleg áhrif á mann og þetta er mjög erfitt. Hvort að ég hef bara orku og þrek til að halda þessu áfram, ég veit það ekki. En allavega er á meðan er, það er margir búnir að hvetja mig eindreið til að hætta þessu og bara loka á þessa spillingu og allt það sem ég hef verið að skrifa og bara lifa venjulegu lífi. Við skulum sjá til, kannski get ég það, kannski get ég það ekki. Ég getur hugsunarmanneskja farið á eftirlaun og hætt. Það veit ég ekki. Lára Hanna Einarsdóttir var gestur okkur í dag og við fáum svona fjörull lag hérna endan. Það heitir Chevu. Chevu. Þetta er alveg dásamleg frönsku söngkona sem heitir Sass sem er þarna að syngja Chevu þýðir ég vil og það er hægt að sjá þetta á YouTube myndband með henni að syngja þetta fyrir utan eða semst á Montmartre það sem er ensku texti svo fólk getur séð semst að hvað textin er að segja en það sem hún er að segja í textanum er það að peningar skipta hann engu máli það er hægt að bjóð henni sko demant og veit eitt hvað hann að gera við þá svítu og rits hvað ég að gera við hanna og svo framvegis sko hún er að benda á það að peningar kaupa ekki hamingju